Waut meent daut, Gloowen opp Gott han? Lot am em Gloowen froagen un nich twiewlen. Een Twiewla es aus eene Wal oppem Mäa, dee vom Wint han un häa jedräwen woat. Wan wie vetalen dan von Gloowen, daut es wichtich, daut wie unjascheeden doonen tweschen jleewen un seenen. Soo foaken, wan Menschen nich aun Gott jleewen doonen, dee sajen: "Ekj well jleewen, wan ekj seenen kaun." Oba daut es gaunz omjedreit, wan Gloowen es emma nich seenen. Wan du seenen kaust, dan fält die daut nich aun Gloowen. Un ekj jleich, waut Hebräa Kapitel 11, Varsch 6 sajcht. Daut sajcht: "Onen Gloowen es et onmäajlich, Gott to jefaulen." Soo Gott velangt daut eefach, daut wie jleewen doonen un daut wie seenen doonen, daut wie aun am jleewen doonen. Daut jeit wieda. Wäa no Gott komen well, mott jleewen, daut hee es, un daut hee dee beloont, dee am iernstlich sieekjen doonen. Un soo hia sent twee Poat von Gloowen. Un soo Gloowen aun Gott meent ieeschtens, daut du jleewen deist, daut Gott eksistieren deit. Un tweedens, Gloowen aun Gott meent, daut du jleewen deist, daut Gott een gooda Gott es. Daut Gott woat dee beloonen, wäm am sieekjen doonen. Un soo, soo foaken hab wie nich Trubbel met jleewen, daut doa es een Gott. Es besonda hia mank onse Mennoniten, ekj wudd sajen, de Mieeheit, dee wudden sajen: "Ekj jleew, daut een Gott eksistieren deit. Ekj jleew aun Gott." Oba wua daut hia emma aufrieten deit, es de tweede Poat. Jleew wie, daut Gott es een gooda Gott un daut hee dee beloonen deit, wäm no am sieekjen doonen? Un dit es, wua daut aufrieten deit en ons Läwen, wan wie wonen en eene vefaulne Welt. Wie kjikjen rom ons un wie seenen Menschen stoawen. Wie seenen Menschen, dee woaren krank. Wie seenen Hungaschnoot. Un dan soo foaken kjemt et doaropp aun, daut wie sajen: "Gott, wan du werkjlich de Welt leewen deist, wuarom latst du dit soo passieren? Wuarom latst du dit passieren no mie?" Un soo wie motten, wan wie wellen Gloowen aun Gott haben, wie motten jleewen, daut hee eksistieren deit un daut Gott een gooda Gott es. Un soo ekj jleich daut Bilt, waut Pastor John brukt en siene Bootschoft, daut es von disen Säajlboot. Un dis Säajlboot, dee haft emma een doll Wint, waut daut schuwen deit. Nu, daut dit Schepp nich omstellen deit, mott een soo schwoaret Jewicht unja Wota han. Daut es endoont, woo schmock daut sitt von bowen, oba wan daut nich daut Jewicht haft, dan woat daut omstellen, wan daut too windich woat, too stormich woat. Un soo es daut uk en ons Läwen. En ons Läwen, wie läwen hia emma bowa de Wotalinie. Wie sajen: "Hey, kjikj mol, woo schmock daut sitt met mie. Kjikj mol, woo rikj ekj sie. Kjikj mol no miene Hiesa un miene Foatieja." Un dise Dinja sent nich schlajcht, oba wan wie bloos bowa de Wotalinie bliewen doonen, un wan wie nich daut schwoare Jewicht unja en ons Läwen han, daut es Gloowen aun Gott, wan wie disen Jewicht nich han, un wan schwoare Tieden woaren komen, dan woat ons Schepp omstellen. Un soo, soo lang aus wie Gloowen aun Gott han, un wie ons Gloowen wausen doonen, dan kaun daut soo pusen, de Wellen, dee kjennen soo huach sennen aus de Wellen, un ons Schepp, daut woat nich omstellen. Un soo, wie wausen em Gloowen, met jleewen, daut Gott eksistieren deit, un jleewen, daut Gott een gooda Gott es. Wan wie jleewen, daut Gott een gooda Gott es, dan woa wie een Vehältnis han met am. Wie woaren am vetruen, wie woaren am soo aus een Frint hoolen, un wie woaren am vetruen, mau rajcht wan Tieden schwoa gonen. Un daut Jewicht unja ons Schepp, de Gloowen aun Jesus Christus un aun Gott, dee woat stonen bliewen, endoont woo stormich daut woaren deit. Soo, ekj well junt Moot toospräakjen met daut. Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube. Schekj dit Video rom no june Frind un Famielje un wie seenen ons näakjste Wäakj.